Bonzour zot tou. Mo salie zot tou dan le nom de Jésus. Nou kapav met nou debou, nou pas enn moman pou nou loue nou Bondie, pou nou ador li. Eski zot bien se matin? Mo kone ankor inpe boner, me nou vini avek enn bon dispozision de ker, pa vre? Pou ador li, pou loue li. E se matin, nou pou sant sa chan ki dir, "Pena personn pli gran ki nou Bondie." Zot kone dan laparol de Die, dan Ezayi, le chapitre 45, verset 5, li dir, "Je suis l'Éternel et il n'y en a point d'autre. Hors moi, il n'y a point de Dieu. Je suis le seul Dieu juste et qui sauve." Amen. Eski zot konn sa parol la? Donk, pena lezot bondie apar nou Bondie. Amen. Ki, mo le dir ki le vrai Dieu, bien sûr. Amen. E nou pou deklar li se matin, nou pou deklar nou lafwa, nou pou tap nou lame, nou pou partisipe, nou pou sant li ansam. Amen. Pena personn pli gran ki nou Bondie. Personn, personn. Pena personn pli gran ki nou Bondie. Personn, personn. Kapav dir li. Pena personn pli gran ki nou Bondie. Les nou tap nou lame. Personn, personn. Pena personn pli gran ki nou Bondie. Personn, personn. Pena personn ki resanble, pena personn ki resanble nou Bondie. Personn, personn. Pena personn resanble nou Bondie. Personn, personn. E nou mars dan lazwa, e nou mars dan lazwa. Wi, nou mars dan lazwa. Avek Zezi, nou bon berze. E nou mars dan lazwa. Wi, nou mars dan lazwa. Avek Zezi, nou bon berze. E nou mars dan lazwa, e nou mars dan lazwa. Wi, nou mars dan lazwa. Avek Zezi, nou bon berze. E nou mars dan lazwa. Wi, nou mars dan lazwa. Avek Zezi, nou bon berze. Enn sel, ena enn sel Bondie ki nou servi. Enn sel, enn sel. Ena enn sel Bondie ki nou servi. Enn sel, enn sel, enn sel. Ena enn sel Bondie ki nou adore. Enn sel, enn sel. Ena enn sel Bondie ki nou adore. Enn sel, enn sel. E nou mars dan lazwa, wi, nou mars dan lazwa. Avek Zezi, nou bon berze. E nou mars dan lazwa, wi, nou mars dan lazwa. Avek Zezi, nou bon. E nou mars dan lazwa, e nou mars dan lazwa. Wi, nou mars dan lazwa. Avek Zezi, nou bon berze. E nou mars dan lazwa, wi, nou mars dan lazwa. Avek Zezi, nou bon berze. Pena personn, pena personn pli gran ki nou Bondie. Personn, personn. Pena personn pli gran ki nou Bondie. Personn, personn, pena personn, pena personn resanble nou Bondie. Personn, personn, pena personn resanble nou Bondie. Personn, personn. E nou mars dan lazwa, wi, nou mars dan lazwa. Avek Zezi, nou bon berze. E nou mars dan lazwa, wi, nou mars dan lazwa. Avek Zezi, nou bon berze. Ena enn sel, ena enn sel Bondie ki nou servi. Enn sel, enn sel. Ena enn sel Bondie ki nou servi. Enn sel, enn sel. Ena enn sel Bondie ki nou adore. Enn sel, enn sel. Ena enn sel Bondie ki nou adore. Enn sel, enn sel. E nou mars dan lazwa, wi, nou mars dan lazwa. Avek Zezi, nou bon berze. E nou mars dan lazwa, wi, nou mars dan lazwa. Avek Zezi, nou bon. E nou leve. pou nou loue nou gran Bondie. E nou lev nou lame, wi, nou lev nou lame, pou nou loue nou gran Bondie. Avek labatri, e nou lev nou lame, e nou lev nou lame, pou nou loue nou gran Bondie. E nou lev nou lame, wi, nou lev nou lame, pou nou loue nou gran Bondie. E nou lev nou lame, wi, nou lev nou lame, pou nou loue nou gran Bondie. Nou lev nou lame, wi, nou lev nou lame, pou nou loue nou gran. Nou redir ankor enn fwa. Wi, nou lev nou lame, wi, nou lev nou lame, pou nou loue nou gran Bondie. E nou lev nou lame, wi, nou lev nou lame, pou nou loue nou gran Bondie. Pou nou loue nou gran Bondie. Pou nou loue nou gran Bondie. Eski nou aklam li tre for se matin? Amen. Nou pou kontign sante, nou pou dir nou Bondie, li enn gran Bondie. Amen. Nou Bondie, li enn gran Bondie, li regne partou lor later avek sazes, pwisans ek lamour. Nou Bondie, li enn gran Bondie. Les nou dir nou Bondie, li enn gran Bondie, li regne partou lor later avek sazes, pwisans ek Li regne, li regne, li regne, li regne partou lor later. Li regne, li regne, li regne, li regne partou lor later. Les nou dir nou Bondie, nou Bondie, li enn gran Bondie, li regne partou lor later avek sazes, pwisans ek lamour. Nou Bondie, li enn gran, nou Bondie, nou Bondie, li enn gran Bondie, li regne partou lor later avek sazes, pwisans ek lamour. Nou Bondie, li enn gran Bondie, nou Bondie, nou Bondie, li enn gran Bondie, li regne partou lor later avek sazes, pwisans ek lamour. Nou Bondie, li enn gran Bondie, nou Bondie, nou Bondie, li enn gran Bondie, li regne partou lor later avek sazes, pwisans ek lamour. Nou Bondie, li enn gran Bondie, li regne, li regne, li regne, li regne partou lor later. Les nou dir li regne, li regne, li regne, li regne partou lor later. Li regne, li regne, li regne, li regne partou lor later. Li regne, li regne, li regne, li regne partou lor later. Les nou dir so parol. So parol dir mwa mo finn sove, kan mo finn krwar dan so disan verse. Mo ena lape ki Zezi finn donn mwa, akoz samem mo sante. Lamour mwa Zezi bien gran. Li enn gran Bondie, li regne partou lor later avek sazes, pwisans ek lamour. Nou Bondie, li enn gran Bondie. Les nou dir nou Bondie, nou Bondie, li enn gran Bondie, li regne partou lor later avek sazes, pwisans ek lamour. Nou Bondie, li enn gran Bondie. Nou Bondie, nou Bondie, li enn gran Bondie, li regne partou lor later avek sazes, pwisans ek lamour. Nou Bondie, li enn gran Bondie. Bondie, nou Bondie, li enn gran Bondie. Les nou dir, nou Bondie, nou Bondie, nou Bondie, li enn gran Bondie. Nou Bondie, nou Bondie, nou Bondie, nou Bondie, li enn gran Bondie. Nou Bondie, nou Bondie, nou Bondie, li enn gran Bondie. Les nou dir li ankor enn fwa. Nou Bondie, nou Bondie, nou Bondie, li enn gran Bondie. Nou Bondie, nou Bondie, nou Bondie, li enn gran Bondie. Alelouya. Nou kontign elev so nom se matin. Alelouya. Nou pou sant sa kantik ki dir Ozana. Zot kone le nom de Jésus, li la odesi de tou bann nom. Amen. E laparol de Die dir nou ki Bondie, le nom de Jésus, li finn et souverainement élevé. Amen. Zot kone kifer Bondie, so nom, li la odesi de tou bann nom? Parski Zezi Kri inn aksepte imilie limem. Alelouya. Laparol de Die dir nou ki Zezi inn imilie limem ziska lamor de lakrwa. Li ki ti egal a Die, li inn aksepte, alelouya, mor pou nou, afin ki se matin nou ena lavi. Amen. Les nou sant sa san la ansam, Ozana. Ozana, au plus haut des cieux, au plus haut des cieux, que notre Roi soit glorifié. Ozana. Les nou redir Ozana. Ozana, au plus haut des cieux, que notre Roi soit glorifié. Ozana. Jésus, nous t'élevons plus haut, plus haut, plus haut, nous t'élevons plus haut. Jésus, nous t'élevons, Jésus, nous t'élevons plus haut. Nous t'élevons, Seigneur, plus haut. Nous t'élevons plus haut. Les nou dir Ozana. Ozana, au plus haut, au plus haut des cieux, que notre Roi soit glorifié. Ozana. Les nou redir Ozana de tou nou leker. Ozana, au plus haut des cieux. Que notre Roi, que notre Roi soit glorifié. Ozana. Jésus, nous t'élevons. Jésus, nous t'élevons plus. Nous t'élevons plus haut. Nous t'élevons plus haut. Jésus, nous t'élevons. Jésus, nous t'élevons plus haut, plus haut, plus haut. Nous t'élevons plus haut. Jésus, nous t'élevons. Jésus, nous t'élevons plus haut. Jésus, plus haut, plus haut. Nous t'élevons plus haut. Jésus, nous t'élevons. Jésus, nous t'élevons plus haut. Plus haut, nous t'élevons plus t'élevons, nous t'élevons plus haut, plus haut, plus haut, plus haut, plus haut, nous t'élevons, nous t'élevons plus haut, nous t'élevons plus haut, nous t'élevons, oh, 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 nous t'élevons plus haut, plus haut, nous t'élevons plus haut, nous t'élevons, oh, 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 nous t'élevons. Est-ce qu'on continue à plus haut, plus haut, nous t'élevons plus haut, nous t'élevons, oh, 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 nous t'élevons plus haut. Oui, Seigneur, nou elev to nom ce matin. Nou elev to nom, Jésus. Yalama santa lama shelama dalama. Yalama nde yelebe santa lama shelama. Yelebe santa lama ndelebe yelama. Yelama santa lama she. Yalama nde yelama santa lama we. Nou elev to nom plus haut. Yelebe ndalama shelama. Les nou elev so nom, nou elev so nom. So nom est digne ce matin. Tu es merveilleux pour moi. Tu es merveilleux pour moi. Tu es merveilleux pour moi, mon Jésus, mon Jésus. Laisse-nous dire, tu es merveilleux pour moi. Tu es merveilleux pour moi. Tu es merveilleux pour moi, mon Jésus, mon Jésus. Laisse-nous dire, tu es merveilleux, tu es merveilleux pour moi. Tu es merveilleux pour moi. Tu es merveilleux pour moi, mon Jésus, mon Jésus. Tu es merveilleux pour moi, tu es merveilleux pour moi. Tu es merveilleux pour moi, Seigneur. Tu es merveilleux pour moi, mon Jésus, mon Jésus. Laisse-nous dire, mon Jésus, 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 mon Jésus. Laisse-nous dire, mon Sauveur, mon Sauveur, mon Sauveur, mon Sauveur, mon Sauveur, mon Sauveur, celui qui finn sov nou, mon Sauveur, mon Sauveur, mon Sauveur. Les nou ador li, nou ador li ce matin. Yalama santa lama shelama ndalama. Yelama nde, yelama santa lama shelama. Yalama nde, yelebe. Yalama santa lama she. Yalama santa lama yelama. Ndelebe santa lama shelama. Yelebe santa lama yelama. Shelama ndalama yelebe. Yalama santa lama ndalama ndelebe. Yalama shelebe ndalama ndelebe. Yalama santa lama shelama. Shelebe ndalama we. Yelama ndalama shelama. Yelama so yelebe. Shelama yelebe so. Yelama yelebe ndalama shelebe. Oui, Seigneur, tu es merveilleux, Seigneur mon Dieu. Les nou redir li, combien il est merveilleux, tu es merveilleux pour moi. Tu es merveilleux pour moi. tout merveye pou mwa. Pou tou kiksoz ki linn fer pou nou se matin, les nou dir li, mo Zezi, tout merveye pou mwa, tout merveye pou mwa, tout merveye pou mwa, mo Zezi, mo Zezi. Enn dernie fwa, tout merveye pou mwa, tout merveye pou mwa, tout merveye pou mwa, mo Zezi, tout merveye pou mwa, tout merveye pou mwa, tout merveye pou mwa, mo Zezi. Vwala, bonzour zot tou. Nou kapav regagn nou plas, silvouple. E li enn lazwa nou retrouv zot ansam. Pa vre? E nou retrouv nou ansam plito. Segner. Alor, se matin, les nou ekout laparol de Die. Laparol de Die, an tou tan, li fer nou dibien. E mo pou demann zot ouver zot Labib dan trwaziem epit de Zan. E avan mo dir ou le verse ki nou pou lir ansam, nou pou rann gras a Die pou laparol de Die. Mo rapel zot ke nou pe kontign dan lamem panse konsernan le plan de Die pou nou lavi. Nou'nn koz sur les plans bienveillants de Dieu, ok, bann bon plan ki Bondie inn forme pou nou. Nou'nn koz sur le plan de Dieu pou nou lekor. Zot ankor rapel? Zot pa rapel? Ok, gloire à Dieu. E se matin, mo pou koz lor le plan de Dieu pou nou lavi finansier. Ok? Alor, ki Bondie inn planifie pou nou lavi finansier? Die ena enn plan a tou le nivo, tou le domenn de nou lavi. E pli tar, nou pou explik kouma Bondie ena enn plan pou nou fami. Alor, trwaziem epit de Zan, nou pou rann gras a Die, zot pou repet ansam avek mwa set priyer de tou zot leker. Zot repet apre mwa, zot dir, Segner, mo rann twa gras pou to parol. To parol, li espri e vi. E se matin, to pou koz avek mwa pou mo progre, pou mo dibien. E mo rann twa gras, to parol, li pa pou retourn a twa san zefe. Li pou fer le travay ki to'nn anvway li pou fer dan mo lavi. E mo dir twa mersi, mo enn kikenn beni, proteze par twa. Le sang de Jésus, li kouver mo lavi. Mersi, Segner. Mo pe mars dan lasante divinn. Mo pe prospere a tou zegar. Mersi, Segner. Nou pe vinn tre pwisan dan lil Moris. Segner, tou seki to pou fer, laglwar, li pou to tousel. Mersi, Zezi. Amen. Trwaziem epit de Zan, le verse 2, nou pe lir. Bienneme. Bondie apel nou so bann bienneme, pa vre? Mo swete ki to prosper a tou zegar e ki to an bonn sante kom prosper leta de ton am. Eski zot trouv sa dan zot Labib la? Die, ofet, li dir koumsa, je veux, se mo volonte, ki to prospere a tou zegar, tou le domenn, tou le pwin de to lavi, Bondie anvi ki to prospere. Dakor? Le mo prospere ve dir to reisi. Alor, dan le domenn de to lekor, Bondie anvi ki to an bonn sante e to res an bonn sante. Dan le domenn de to finans, Bondie anvi ki to reisi. Si to dan mankman, to sorti dan mankman e to beni, to prospere. N'est-ce pas vrai? Si to dan, ebien, si to ena enn fami, Bondie anvi ki to fami li viv dan lape e li zwir di boner. N'est-ce pas vrai? Alor, si to ena enn travay, to pe travay, Bondie li beni travay to lame. Zot trouve, Bondie anvi ki nou prospere a tou zegar. Si, ebien, ou pe exers enn minister, bann frer, bann ser, Bondie oule ki ou reisi, ou port frwi dan le minister ki li finn konfie ou. Seki fer nou konpran Bondie a tou zegar, napena okenn nivo, napena okenn domenn de nou lavi ki Bondie napa le ki nou reisi. A tou le domenn de ou lavi, Bondie oule ki ou reisi, ou prospere. Me se matin, kouma mo'nn dir, nou pou koz lor nou lavi finansier. Ebien, bann frer, bann ser, nou tou, glwar a Die, nou ena enn lavi finansier, ki ve dir nou servi larzan, nou depans larzan. Alor, bann frer, bann ser, li konsern nou tou. Personn pa kapav dir mwa, bon, mwa, mo pa fer okenn depans, mwa. Personn pa kapav dir sa. Alor, zot depanse toulezour, zot bizin larzan, ebien, pou aste kiksoz pou nouri zot fami, zot ena bann proze, proze de konstriksion, proze, ebien, detid, et cetera, et cetera. Zot ena boukou de proze, me sa bann proze la, li pa realize. Ebien, nou kone Bondie, li realiz sa bann proze la, me li donn ou kiksoz, li donn ou larzan, li met larzan dan ou lame pou ki ou kapav realiz e akonplir sa bann proze la oubien sa bann rev ki ou ena la. Zot pe konpran mwa la? Li pa pou realize, ebien, san lintervansion de Die. Die, mersi Seigneur, li pou fer sa bann proze la realize, me li pou met larzan dan ou lame pou ki ou kapav, si li materyel la, proze la, ou pou bizin larzan, n'est-ce pas vrai? Alor, bann frer, bann ser, me malerezman, ebien, set verite finn et konteste, finn et opoze par boukou de kretien. Hein, ena ki pa krwar dan laprosperite, ena ki rezet sa mesaz la. Malerezman, tou bann verite, li finn et opoze par le diab. Tou bann gran verite, ebien, bann verite de la parole de Dieu, li et opoze par le diab. Alor, o komansman, kan ladelivrans, ebien, ti et ansegne, alor, dimoun ti opoz a sa mesaz la. Lagerizon, ena ti krwar ki Bondie nepli geri, ou bizin sarye maladi, et cetera, et cetera. Kan ou koz sur laprosperite, ena dimoun dir, bon, ebien, sa mesaz la, et cetera, ebien, enn levanzil de laprosperite. Alor, bann frer, bann ser, kisannla kone, ou bizin larzan, larzan li bon, me fode pa li gouvern ou lavi, fode pa ena lamour de larzan dan ou leker, se sa ki napa bon. Eski zot pe konpran mwa la? Labib dir nou klerman, lamour de larzan, se rasinn de tou le mo. Alor, parski dimoun bate, touye, koz manti, fer frod lakoz larzan. Me nou, glwar a Die, mersi Seigneur, nou kontan le Seigneur, me nou realize ki, glwar a Die, lor sa later la, nou bizin, ebien, larzan pou depanse. Alor, Die, mersi Seigneur, li'nn fer nou enn promes, li'nn dir, vwala so volonte. So volonte, so plan pou nou lavi finansier, se ki nou prospere. Eski zot la mem la? Alor, bann frer, bann ser, zot bizin konpran ki, dan lemond ki nou pe viv, boukou dimoun inn mor par aksidan, pa vre? Alor, boukou dimoun mor par lamaladi, hein? E kan ou ekout bann avi de dese sur radio, ou tann dir intel inn mor, e kan ou poz ou kestion kifer li'nn mor, li'nn mor par maladi, li'nn mor par aksidan. Bon, nou kone ena ki mor, inn ariv so ler pou li ale. Me zot kone, dan lemond, an zeneral, boukou dimoun mor akoz povrete. Eski zot la mem la? Ou pa realize, bann frer, bann ser, komie dimoun pe perdi lavi. Mo krwar ki ou get enn tipe linformasion, kan nou get enn tipe seki pe pase dan bann pei Lafrik, bann dimoun pe mor de fin. Eski zot la mem la? Dimoun mor de fin. Alor, kifer? Parski zot pena larzan pou aste manze pou zot manze. Zot mor, e parfwa li fer pitie pou get bann zanfan ki'nn vinn meg, kouma dir, zot skelet, me zot ankor ena lavi. Alor, bann frer, bann ser, kan ou get sa, mo pa kone ki ou resanti dan ou leker. Mwa, mo krwar ke, kom kretien, li kre kiksoz dan nou leker, sa bann zafer la. Parfwa ou larm kapav koule, n'est-ce pas vrai? Alor, mo krwar ki ou leker li sansib. Alor, dan lemond, an zeneral, ou pou trouve ki ena boukou dimoun pe mor dan lapovrete, parey kouma ena boukou dimoun mor dan aksidan, par krim, par maladi. Alor, bann frer, bann ser, lapovrete, li enn de bann lennmi de lom. Li zame sorti de Die, lapovrete. Lapovrete, bann frer, bann ser, se enn malediksion. Ou kone dimoun prostitie lakoz lapovrete? Hein? Ou kone dimoun vann zot lekor lakoz lapovrete? Enn fwa, le paster Norbert ti pe rakont mwa, parski li gagn lokazion pou li al dan Madagaskar, lepok ki li ti pe fer kordonie. Alor, e li al Madagaskar, et cetera, pou bann soulie, bann zafer. E lerla li rakont mwa, li dir mwa koumsa, e li'nn zwenn de trwa bann Malgas, inn ariv enn sertenn ler, zot madam dir zot pe al travay. Lerla lefrer poz kestion sa bann misie la, dir, "Be, kot sa ou madam al travay?" Lerla bann la dir, "Be, madam la bizin vann so lekor pou li kapav gagn manze, nouri so bann zanfan." Kas pa ase. Kisannla kone li tris sa bann zafer la? Zot la mem la? Petet a Moris, nou pena sa bann ka la, me bann frer, bann ser, dimoun vann ladrog lakoz lapovrete. Zot la mem la? Dimoun kokin lakoz lapovrete. Alor, pa vinn dir mwa ki lapovrete, li enn don de Die, Bondie oule ki to pov. Non, bann frer, bann ser, se lennmi de lom. Kan ou al dormi, ou'nn bien manze, ou vant li plin. Me dan lemond an zeneral, komie dimoun pe al dormi, pa'nn resi manze. Ena inn manz bien tigit. Dan lanwit, zot vant pe kriye. Alor, seki pou fer ou konpran ke lapovrete, bann frer, bann ser, li pa enn zafer ki ou bizin tolere, oubien ou aksepte, ebien, kom enn don de Die. Non, bann frer, bann ser, se lev di diab. Ofet, kan Zezi li koumans so minister, kan nou lir dan Lik le sapit 4, le verse 18, « L'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. » Zot la mem la? Alelouya. Mintnan, pa vinn dir mwa, ebien, li pe koz lapovrete spiritiel, et cetera, et cetera. Zezi ti fer fas, li ti ansegn bann dimoun ki ti donn lekor, ki ti bizin met linz lor zot, ki ti bizin met manze dan zot labous. Alor, bann frer, bann ser, L'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Alor, mo bann frer, mo bann ser, Die, mersi Seigneur, ebien, li la pou liber bann dimoun de lapovrete. Ebien, komie temwagnaz nou'nn tande kan kikenn inn konn Zezi, nwarte finn disparet dan so lavi. Ebien, li literal, parfwa li vizib, zot lakaz, latmosfer de zot lakaz, li sanze. Li vinn vizib, ou trouv mem zot vizaz li sanze. Ebien, zot lavi sanze. E mem zot finans, li sanze. Zot koumans dir, "Paster, Bondie inn koumans beni nou. Nou'nn gagn travay. Hein? Nou trouv Bondie ouver bann laport." Alor, bann frer, bann ser, kan Die li rant dan lavi enn kikenn, leteneb li ale, lalimier li briye. Eski zot la mem la? Alor, bann frer, bann ser, mersi Seigneur. Et l'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Die anvi beni ou, mersi Seigneur. Li anvi, gloire à Dieu, fer ou prospere dan le domenn de ou lavi finansier. Mintnan, bann frer, bann ser, Labib dir nou koumsa dan 2 Korintien, le sapit 8 mintnan, le verse 9, li dir, "Connaissez-vous la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ?" Li bon ki ou trouv sa verse la avek ou prop lizie, afin ki li kapav rant pli bien dan ou leker. Nou ouver nou Labib dan 2 Korintien, le sapit 8 e le verse 9, nou pou lir. 2 Korintien, le sapit 8, le verse 9. Car connaissez-vous la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, qui pour vous, pou kisannla? Pou mwa e pou zot. Nou bizin konn set gras ki Bondie inn fer nou. Dakor? Alor, si ou pa kone, ou bizin kone. Car vous connaissez la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ qui pour vous s'est fait pauvre, de riche qu'il était, afin que par sa pauvreté vous fussiez enrichis. Alor, se verse, li fer nou konpran ki Zezi, parey kouma li vinn pese pou nou, pou ki nou, nou vinn zistis de Die, parey kouma li finn et meurtri, afin ki par so mertrisir, nou, nou ena lagerizon, me osi Labib dir nou koumsa, li vinn pov pou nou, afin ki par so povrete, nou, nou anrisi. Zot la mem la? Finn enn esanz lor lakrwa, bann frer, bann ser. Zezi inn pran lor li tou seki nou ti ena. Ki nou ti ena, nou? Pa ti ena rien de bon. Dakor? Ti ena pese dan nou lavi, li'nn pran sa lor li. Ti ena maladi dan nou lekor, li'nn pran sa lor li. Nou ti pov, dan mankman, li'nn pran sa lor li. Alor, bann frer, bann ser, finn ena enn esanz. Akoz samem, gloire à Dieu, Labib dir nou koumsa, De riche qu'il était, nou Segner li ris, li'nn fer limem vinn pov. Kisannla kone lor lakrwa, li pa ti ena nanye, bann frer, bann ser. Li pa ti ena nanye. Bannla mem inn pran so tinik. Ebien, bann frer, bann ser, zot inn les li koumsa mem lor lakrwa, li pena nanye. Tou seki li ti ena, bannla inn pran. Alor, la, ena enn imaz kot la Zezi, ebien, li pena nanye, koumsi dir, li'nn vinn pov pou nou, afin ki par so povrete, nou, nou anrisi. Parey kouma kan li ti lor lakrwa, Die le Per pa'nn kapav regard a Zezi parski le pese de limanite ti lor Zezi. Li'nn vinn pese pou nou, afin ki nou, nou vinn zistis de Die. Ou bizin bien konpran sa, mo bann frer, mo bann ser. Alelouya. Alor, nou pa kapav konteste seki Bondie inn deklare dan so parol. Nou pa pli kone ki Bondie, bien okontrer, les nou imilie nou devan seki Bondie inn fer e devan seki Bondie inn dir. Alelouya. Alor, bann frer, bann ser, mo donn ou kelke lexanp dan laparol de Die pou montre ou ki bann kikenn ki'nn mars avek Die, kouma Bondie inn beni zot, kouma Bondie inn fer zot dibien, e kifer Bondie anvi beni nou. Kifer Bondie anvi konble nou bann mankman e fer nou prospere? Se seki nou pou gete atraver laparol de Die. Mintnan, kan nou lir laparol de Die, nou pou trouve ke dan le Psaume 112, le verset 1er jusqu'au verset 3, vwala seki li dir. Li dir koumsa, e dans la maison du juste, ena bien-être. Zot la mem la? Dans la maison du juste, ena bien-être. Alelouya. Mo kone lontan ti ena enn lot kolonn apel Bien-être, mo krwar ankor ena. Kisannla servi Bien-être? Mo pa pou demann ou lev ou lame. Lontan, ebien, li ti enn parfin de klas, et cetera, et cetera. Pa ti ena tro boukou variete bann parfin. Alor, Bien-être, ki to pe servi Bien-être? Kan ou fini begne, ou pran enn ti git, ou met lor ou, ou santi bon, pa vre? Bon, bann nouvo zenerasion pa pou konpran sa, zot. Hein, la nouvelle génération, ebien, se zot servi Axe, pa kone ki zafer, et cetera, et cetera. Me bann frer, bann ser, li pa pe koz parfin Bien-être la, li pe koz le bonheur, la richesse, zero mankman dans la maison du juste. Zot la mem la? Se sa ki li pe koze. Mersi Seigneur. Mintnan, David, li dir enn zafer dan le Psaume 37, le verset 25 jusqu'au verset 28. Li dir koumsa, mo ti zenn, mo'nn vinn vie. Dakor? Alor, bann kikenn ki zenn la, enn zour, zot osi zot pou vinn dan laz. Ok? Alor, mo ti zenn, mo'nn vinn vie, me mo pa'nn trouv enn zis abandone, ni so posterite mandie so dipin. Eski zot la mem la? Mo resit le verse. Mo pa'nn trouv le juste abandonné, ni so posterite pe dimann sarite, pe mandie son pin. David ki dir sa. Mo ti vie, ou plito mo ti zenn, mo'nn vinn vie, me zame mo'nn trouv le juste abandonné. Bondie pa pou abandonn ou. Dan ninport ki eprev, ninport ki bezwin ou ete, ou bezwin kiksoz o nivo moral, o nivo ou lekor, gerizon, o nivo ou lavi finansier, Bondie pa pou abandonn ou. Akoz sa, dir, mo pa'nn trouv le juste abandonné, ni so posterite pe dimann sarite, donn mwa enn ti zafer mo manze. Non, non, bann frer, bann ser, Labib dir nou koumsa, touzour le juste, li konpatisan e li la pou prete, ki vedir li ena pou done. Eski zot la mem la? Sa se limaz ki Bondie, mersi, ki ou bizin ena, se lapanse de Die pou so bann zanfan e pou bann kikenn ki pe mars avek li. Alor, li tre inportan sela, bann frer, bann ser. Mintnan, mo pou kontign donn ou kelke lexanp. Kifer mo pe donn ou sa bann lexanp la? Pou ki sa parol ki ou pe tande la, li kre lasirans dan ou leker. Dakor? Ou bizin enn lasirans dan ou leker pou ou lavi finansier. Fode pa ou dan sispans. Fode pa ou krwar ki Die anvi ou dan mankman. Mo kone ena bann mankman, mo kone li, parfwa li vinn kouma enn eprev, kouma enn moman difisil, me ou bizin ena sa panse la dan ou lavi, mem konsernan ou lavi finansier, Bondie inn fini fer enn plan. Zot pe konpran mwa la, ou bizin bien konpran sa. Pou mo lavi finansier, Bondie inn fini planifie kiksoz. Zot la mem la? Alelouya. Parey kouma pou lasante, Bondie inn fini planifie kiksoz, parey pou ou leternite, Bondie inn fini planifie kiksoz, me pou lasante, pou lavi finansier, Die inn fini planifie kiksoz. Dayer, mo'nn sit ou enn verse. Labib dir nou koumsa, car vous connaissez la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, qui pour vous s'est fait pauvre, de riche qu'il était, afin que par sa pauvreté, vous fussiez enrichis. Alor, mo bann frer, mo bann ser, alelouya, nou bizin bien konpran sa, ki Lesegner, alelouya, e vwala seki li'nn fer, li'nn pey enn pri, li'nn donn so lavi. Zot kone konsekans di pese. Lepese ena enn konsekans. Kifer lamaladi finn rant dan lemond? Akoz lepese. Kifer lapovrete finn rant dan lemond? Akoz lepese. O komansman, li pa ti koumsa. Zot tou pou dakor avek mwa. Alelouya. Me Labib dir nou koumsa, kan Zezi inn vinn lor lakrwa, ou plito li'nn vinn lor later, li'nn al lor lakrwa, li'nn ofer so lavi kom enn sakrifis, li'nn pran lor li nou pese ek so bann konsekans. Zot la mem la? Ek so bann konsekans. Konsekans di pese, se lamaladi, hein? Enn lavi tourmante, enn lavi kot la, dimoun la trouv li dan mankman, dan lapovrete. Zezi pran lor li konsekans di pese. Lepese ek so bann konsekans. Zot la mem la? Akoz sa, bann frer, bann ser, lesali, kan nou pans lesali, bann kretien lontan, lontan, kan mo lir listwar de legliz, zot ti fer lepep de Die konpran sa. Anmemtan, kan Zezi pe pran lor li zot pese, dizon enn kikenn nouvo inn vinn o Segner. Dakor? Alor, li pe aksepte Zezi kom so Segner e so Sover. Bannla fer sa kikenn la konpran. Anmemtan, kan to pe et pardone, to pe resevwar lagerizon, to pe resevwar lepardon, to pe resevwar labenediksion, parski li pa separe avek lesali, sa. Hein? Pa pardon pese enn kote, enn kote ena gerizon. Non, non, li enn sel package, kouma nou dir. Li parey kouma ou aste enn televizion, ebien, dan magazin. Ou pa aste so remote control dan lot magazin, ou aste televizion la dan lot magazin, e so bann take, so bann bouton dan lot magazin. Kan ou aste li, ou gagn tou konple, n'est-ce pas vrai? Ou aste enn portab, ou aste so lekran dan lot magazin, so kwaf dan lot magazin, et cetera, et cetera. So earphone, et cetera, dan lot magazin. Non, ou gagn tou dan enn bwat, enn package, ou gagn tou seki bizin. Eski zot pe konpran mwa la? Ou aste enn loto dan lazans, ou pa gagn zis so karos, oubien so sasi dan lot magazin, so kat larou dan lot magazin. Me sa vo pa lapenn sa. Zot la mem la? Bondie pa konplik ou lavi. Anmemtan, kan li pe pran ou pese, li pe pran lor li ou maladi, hein? Li pe pran lor li ou povrete, ou bann mankman. Nou bizin bien konpran sa. Legliz, dan lepase, zot ti bien konpran sa. Akoz mem kan kikenn, parfwa, zot vini, zot donn zot leker Bondie, anmemtan, zot problem maladi regle. Parski zot pe konsian la, ki kan zot pe resevwar Zezi, e zot pe konsian ki Zezi anmemtan pran zot pese e so bann konsekans. Zot la mem la? Alelouya. Alor, bann frer, bann ser, kan nou lir laparol de Die, nou trouve tou bann dimoun ki mars avek Lesegner. Bondie, mersi Segner, inn beni zot. Par exanp, kan nou lir lavi d'Abraham, Bondie dir avek Abraham, "Kit to patri, kit to fami, vinn dan pei ki mwa mo pou montre twa, mo pou beni twa, Abraham." Zot la mem la? Bondie pa, mo krwar nou tou nou ena enn temwagnaz la. Lontan nou ti dan nwarte. E kouma Bondie, kan inn apel nou, inn beni nou. Zot la mem la? Alelouya, mersi Segner. Die inn beni nou. Li pa'nn beni nou selman spiritielman, li'nn beni nou materielman, li'nn donn nou kiksoz, li'nn amenn kiksoz dan ou lame. Li'nn permet ou konstrir, li'nn donn ou enn travay, li permet ou gagn promosion. Alor, ki nou pe konpran par la? Nou pe konpran ki leplan de Die konsernan nou lavi finansier pe et beni e pe prospere. Alor, get ki Die li dir, ou plito Abraham so serviter dir. Dan Zenez 24, Abraham dir avek so serviter, mo garson inn gagn laz, al rod enn tifi pou li marye. Ok? Alor, Abraam fer li fer serman, et cetera, et cetera. E so serviter ale, Abraam dir avek so serviter, al dan, ebien, landrwa kot mo sorti. Se pa vre? Al laba e to al rod enn tifi, et cetera, et cetera. Mintnan, kan Abraam, so serviter ale, kan so serviter ale, li trouv Rebeka. Ok? Rebeka. E Labib dir nou koumsa, li'nn demann Bondie bann sign. Ebien, si Rebeka fer tel, tel zafer, mo kone samem pou vinn, ebien, la femme de mon maître, et cetera, et cetera. E pou sa, kan li zwenn paran de Rebeka, li dir, get ki li dir, "L'Éternel a comblé de bénédiction", li pe parl d'Abraam la. Abraam pe rod enn tifi pou so garson. Dakor? Me get, ebien, seki so serviter dir. "L'Éternel a comblé de bien, ou bien de bénédiction, Abraham, qui est devenu puissant." Eski zot tann sa la? Alor, mo resit le verset. "L'Éternel a comblé de bénédiction Abraham, qui est devenu puissant." Le serviter, li dir sa avek les parents de Rebecca. Vwala ki fason Bondie inn beni Abraham, mo met. Abraham finn et beni par Leternel e li'nn vinn pwisan. Zot la mem la? Alelouya, mersi Segner. Mintnan, bann frer, bann ser, get ki Die li dir lor Izaak. Nou'nn sit lexanp d'Abraham. Me dan Zenez 26 mintnan, le verset 12 a 14, Izaak, get ki Labib dir nou, "Cet homme devint riche et il alla s'enrichir de plus en plus jusqu'à ce qu'il devint fort riche." Eski zot trouv sa dan zot Labib? Bondie beni Izaak. Alelouya. Kapav dir mwa, be frer, nou pe viv dan dernie tan, ebien, et cetera, et cetera. Zot kone plan Bondie napa sanze, li res touzour lemem. Alelouya. Nou pe viv dan dernie tan, se vre, bann frer, bann ser. Me legliz bizin vinn pwisan a tou le nivo. Zot pe konpran mwa la? Gloire à Dieu. Kouma ou pou kapav ed enn kikenn si ou mem ou pena nanye? Kouma ou pou ed enn kikenn si ou mem ou pena nanye? Dayer, mo ena enn plan an tet, e dan sa bann dernie tan la, nou zwenn bann kikenn, e ki parfwa dan anbarkman, ena ki'nn perdi travay. Lerla mo ti pe panse, ebien, pou met enn fason d'opere a legliz, omwin, omwin, mintnan, li pa ankor vinn an viger. Alor, mo pa ankor, ebien, mo ankor pe pans lor la. Si, dizon, enn dimoun donn 100 roupi par mwa, nou pou met enn group de bann personn ki kapav travay lor la, gloire à Dieu, e 100 roupi par mwa. Fer koumadir ou manz enn minn fri, ok, par mwa. Nou met sa apar. Nou kapav ed bann fami ki dan lebezwin. Zot pe konpran mwa la? Nou ed bann dimoun ki dan lebezwin. Mo'nn fer li personelman dan sa bann dernie tan la. Gloire à Dieu, mersi Seigneur. Me mo krwar ke li pou enn pli gran lafors si legliz, anmemtan, li pou enn benediksion, nou pe seme, Bondie pou beni ou an retour. Zot la mem la? Alelouya. Mo'nn trouv bann frer, bann ser ki pena nanye, ki dan anbarkman. Pa neseserman, ebien, ki vinn legliz isi, mem bann kikenn ki mo kone, ebien, ceux de Riche Terre, et cetera, et cetera, bann zot dan lebezwin. Alor, nou pa kapav res insansib. Les nou ed zot, ki zot dir? Hein? Alor, mo krwar ki li pou enn kiksoz ki fer leker Bondie kontan. Li pou fer leker Bondie, mersi Seigneur, e anmemtan, li pou ouver bann laport dan ou lavi. Alor, bann frer, bann ser, ou pou pli kapav ed enn dimoun si ou mem ou bann mankman finn et konble, ou pe beni, ou pe prospere, ou pou kapav fer dibien dan lavi lezot materielman. Eski zot pe konpran mwa la? Alelouya. Mersi Seigneur. Nou pa kapav dir enn dimoun, be ale, al resof twa. Manze, frer, manz par lafwa. Ki pou manze, ler? Alor, bann frer, bann ser, to bizin donn li kiksoz. Frer, to bizin priye. Wi, li pe priye mem, me Bondie inn avoy twa. Alor, bann frer, bann ser, mersi Seigneur, nou bizin konpran sa bann prinsip la. E bann frer, bann ser, Labib dir nou koumsa, konsernan mintnan Jakob. Nou pran Abraham, Nou'nn sit lexanp d'Izaak e mintnan de Jakob. Dan Zenez 33, le verse 11, Labib dir nou koumsa, « Puisque Dieu m'a comblé de grâce et que je ne manquais de rien. » Se Jakob ki pe dir sa la. Li dir, « Bondie inn konble mwa de gras e mo napa mank nanye. » Eski zot la mem la? Mo pa mank nanye. Se Jakob ki dir sa. Get ki Zozef mintnan, lafason ki Bondie inn beni Zozef. Labib dir nou koumsa, Zozef, kan li'nn vinn an Ezipt, Die inn elev li, li'nn vinn gouverner. Si ena konn enn gouverner, ebien, so lavi enn lot nivo. Labib dir nou kan li trouv so bann frer vini, li beni so bann frer. Li remet zot zot kas. Li donn zot dible. E Labib dir nou so koup dan ki li ti bwar ti an arzan. Alor, nou, nou bwar dan ver, dan tas, me li so koup dan ki li ti pe bwar, li ti an arzan. Die li dir avek lerwa David. Mintnan, nou vinn lor lerwa David. Ok? 2 Samuel, le chapitre 12, le verset 8. Get ki Die dir avek David. Die dir avek David, « Mo pa'nn beni twa, David? Si ti manke, mo ti pou azoute. » Alor, bann frer, bann ser, si li ti manke, li ti tigit dan to lavi, mo ti pou azoute. David inn sezi de konvwatiz, kouma nou kone. Li finn tante, li finn les li et tante par lepese pou pran lafam enn lot kikenn. Ok? E Labib dir nou koumsa, li'nn touy, li fer touy mari la pou pran so fam. Bondie dir li, "Kifer to'nn fer sa, David? Eski ti mank kiksoz dan to lavi?" E David pa ti mank nanye, me li finn et sezi de konvwatiz pou pran kikenn ki napa pou li. Zot pe konpran mwa la? Die dir, "Be mo pa'nn azout kiksoz dan to lavi, mo pa'nn beni twa, David, e si ti manke, mwa mo ti pou azoute, kifer to bizin fer bann zafer parey?" Li parey kouma dir kikenn pa mank nanye, me li pe kontign fer frod pou li gagne. Me li napa bon. Bondie inn beni David. Lapanse ladan, bann frer, bann ser, Bondie inn beni David. David napa ti mank nanye. E seki mo le fer zot konpran, Die dir avek David, "Si ti manke, mwa mo ti pou azoute." Se sa lapanse. Pou fer ou konpran, mersi Segner, ou pa bizin konvwat kiksoz dimoun. Me si mank kiksoz, Bondie, li, li pou azoute dan ou lavi. Zot la mem la? Ou pa bizin dezir pou gagn, mo pa kone mwa, lakaz dimoun, zot loto, zot mwayin transpor, ou pa bizin konvwat sa, ou mem ou ena enn papa ki kapav pourvwar ou bann bezwin. Zot la mem la, si manke, li, li pou azoute. Alelouya. Mersi Segner. Mintnan, bann frer, bann ser, kouma mo ti pe dir, kifer Bondie anvi beni ou materielman? Kifer li anvi, glwar a Die, ebien, fer ou prospere? Mintnan, ena plizier rezon ki mo pou donn ou tou sinpleman bann pwin, parski li pou pran nou boukou letan pou rant dan sa bann pwin la. Premierman, bann frer, bann ser, Bondie li beni ou pou fer dimoun konpran ki li avek ou. Eski zot la mem la? Bondie li beni ou pou fer dimoun konpran ki vremem li avek ou. Dimoun pou remarke ki Bondie li avek ou. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Akoz sa, Bondie li beni ou pou glorifie so nom dan ou lavi. Zot la mem la? Sa kone kan dimoun sorti dan povrete, Bondie beni li, li prospere, sa kone dimoun remarke sa. Zot la mem la? Zot pou dir, "E vremem ta, Bondie avek li sa." Hein? Me kisannla kone kan dimoun la, li dan so povrete, li pena nanye, li pa reflekte laglwar Bondie la. Me kan kikenn pe beni, Bondie pe beni li, li reflekte laglwar Bondie. E mersi Segner, li parey kan dimoun geri dan enn maladi inkirab, dokter inn kondann li. Alor, bann frer, bann ser, dimoun dir, "Vremem Bondie inn geri li, sa kikenn la. Li ti pre pou mor, get zordi an bonn sante, li pe travay." Li parey, bann frer, bann ser, enn kikenn ki beni par Die, mersi Segner. Mintnan, ena de kalite prosperite. Mo pa pou apel lot la laprosperite, ena bann dimoun ki zot, dan enn fason malonet, zot vinn ris, me li pa reflekte laglwar Bondie. Me kan lekretien, Bondie beni li e li pe prospere, sa li reflekte laglwar Bondie. Eski zot la mem la? Labib dir nou koumsa, mersi Segner, la bénédiction de l'Éternel, li pa fer suivre d'aucun chagrin. Ena dimoun ki zot gagn boukou kiksoz dan enn fason malonet, me zot pa profit li. Hein? Zot rises, li vinn enn piez pou zot. Ok? Me gloire à Dieu, merci Seigneur, la bénédiction de l'Éternel, li pa fer swiv d'aucun chagrin. Mem Labib dir nou koumsa, kan Bondie li pourvwar a nou bann bezwin, li pourvwar a nou bann bezwin selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ. So rises ki li pe pourvwar pou nou, ebien, li reflekte so laglwar. Eski zot la mem la? Die li beni ou, bann frer, bann ser, pou li reflekte, pou li fer manifeste so laglwar dan ou lavi, de sort ki dimoun kapav trouv laglwar Bondie dan ou lavi. Labib mem pa dir nou, bann frer, bann ser, premie mirak ki Zezi finn fer, se enn mirak materyel, li rant dan enn maryaz, pena divin, ebien, bann frer, bann ser, li sanz divin, ou plito li sanz delo, li fer sa vinn divin, li manifeste so laglwar. Zot pe konpran mwa la? Enn mirak materyel ki demontre laglwar de Die. Bondie anvi demontre so laglwar dan ou lavi, atraver ou lavi finansier. Eski zot la mem la? Mersi Seigneur. Aleluya. Dezieman, bann frer, bann ser, pou kapav fer lebien dan lavi lezot. Mo fek sit sa taler la. Nou ouver nou Labib dan 2 Corinthiens, le chapitre 9, le verset 8. 2 Corinthiens, le chapitre 9, le verset 8. Et Dieu peut vous combler. Li ena kapasite, li ena pouvwar pou konble ou de toutes sortes de grâces, afin que possédant, vedir to ena, toujours en toutes choses, de quoi satisfaire à tous vos besoins. Tou seki to bizin, to ena pou kapav satisfer, to ena, to posede, vedir to ena larzan pou satisfer tou to bann bezwin. Zot la mem la? Et ayez encore en abondance, vedir reste ankor an abondans pour toute bonne œuvre, pou to kapav fer dibien dan lavi lezot. Eski zot la mem la? Se sa ki Labib pe dir la. C'est pas vrai? Dieu peut vous combler de toutes sortes de grâces, afin que possédant toujours en toutes choses de quoi satisfaire à tous vos besoins. Ou ena bann bezwin dan ou lavi, hein? Ou bezwin kiksoz pou renov ou lakaz, pou gagn mwayin transpor. Mintnan, tou seki ou fer konsernan les choses matérielles, ou bizin fer li pou laglwar de Die. Zot pe konpran mwa la? Nou pa dir, "Frer, mo ti a kontan gagn loto, frer." Hein? Lerla koumsa, dan dimans gramatin, mo al lamer, frer. Hein? E to al lamer enn lot zour, ta. Hein? Frer, ou kone, mo ti a kontan gagn motosiklet, frer. Kapav fer letour Moris samdi, dimans. Tou seki ou rode, ou fer li pou laglwar de Die. Zot pe konpran mwa la? Frer, ou kone, mo ti a kontan gagn lakaz, frer, mo fer bannla bave laba. Hein? Mo fer bannla bave. Ebien, mo fer mo gran nwar avek zot. Pa fer sa. Eski zot pe konpran mwa la? To bizin lakaz pou to abite. Mersi Seigneur, e pou to trouv Bondie azir dan to lavi. Aleluya. E dayer, Bondie inn fer twa enn promes, kan to batir de bel mezon. To motif ki inportan. Eski zot pe konpran mwa la? Aleluya. Die anvi beni twa. Mersi Seigneur. Li anvi donn twa kiksoz an rezerv pou to kapav satisfer tou to bann bezwin. Enn fwa enn kikenn ti dir, benediksion, li bizin pourswiv nou. Li bizin tom lor nou e li bizin atann nou. Eski zot pe konpran mwa la? Aleluya. Nou pa kone kan Zezi pou retourne, bann frer, bann ser. Depi mo konn Lesegner, mo tann dir Zezi pe retourne. E sertennman, li pe retourne tre, tre biento. Eski zot la mem la? Ena ti fini profetize ki Zezi pe vini lane 2021. Zame ou donn enn profesi parey. Nou pa kone ki zour, ki dat Lesegner pou retourne. Aleluya. Me sertennman, li pre pou retourne. Nou bizin prepar nou pou sa. Eski zot la mem la? Me antretan, ou bizin viv. Eski zot pe konpran mwa la? Antretan, ou bizin fer lev de Die. Antretan, ou ena enn fami pou nouri. Antretan, ebien, ou ena bann proze. Nou pa kone kan Zezi pou retourne. Enn kikenn ti dir, fer koumadir Zezi pou vini zordi e fer koumadir li pou vini dan 10 an. Aleluya. Ki li pe rod dir par la? Ou bizin prepar ou pou Zezi. Mersi Seigneur, ou ena sa dan ou leker. Zezi kapav vini zordi. Me anmemtan, ou ena bann proze, parski li kapav pran 10 an pou li vini. Ou ena bann proze. Aleluya. Ou pa kapav dir, bon, mo pa pou fer nanye, mo pou res koumsa mem. Taler Zezi vinn enn kout, ebien, lantikris gagn tou. Alor, bann frer, bann ser, ebien, li pa pou gagn tou, parski se Zezi le Seigneur et le Maître. Eski zot la mem la? Ena bann kretien pans koumsa. Mo pa pou, frer, mo pa pou fer sa, mo pa pou fer sa, mo pa pou fer sa, et cetera, et cetera. To bizin viv, ta. To ena enn fami pou nouri. Zot la mem la? To ena bann dimoun dan ki to bizin fer dibien. To bizin fer dibien dan zot lavi. Hein, si to mem to pena, be kouma to pou ed enn dimoun ki dan lebezwin? Enn dimoun ki tap to laport, demann twa kiksoz pou manze, e si to mem to pena? To dir li, be al par lafwa, frer, mo pou priye pou twa. Non, gloire à Dieu, li pli saz ki to donn li kiksoz, me fode to mem to ena. Alor, bann frer, bann ser, Die kapav, li pwisan, li toupwisan, Lesegner. Li kapav konble ou de tout sort de gras. Li pe koz konsernan nou lavi materyel. Ebien, afin que possédant toujours, an tou tan to ena kiksoz, touzour to ena kiksoz, ebien, de quoi satisfaire à tous vos besoins et ayez encore en abondance, restez en abondance, en réserve, to ena enn rezerv pour toute bonne œuvre. Kan bizin led, to pre pou ede, to pre pou done, kifer? Parski to ena an abondans. Zot la mem la? Alor, bann frer, bann ser, mersi Segner, Die anvi beni ou a se nivo. Aleluya. Mintnan, bann frer, bann ser, ou bizin konpran bann prinsip de la prosperite. Kouma Bondie kapav fer ou prospere? Parfwa, ena bann kikenn dir mwa, "Paster, priye pou mo sorti dan mankman." Nou priye pou zot. Me vre prinsip, e mo gagn lokazion osi pou koz avek bann la avan mo priye. Eski to pe onor Bondie? Eski to pe donn o Segner? Mintnan, nou konpran li dan enn fason materyel. Par exanp, zame ou pou dir, "Bon, mo pe atann," ou kone, frer, si mo trouv enn kikenn pe asiz divan terin, mo dir, "Frer, ki ou pe atann koumsa kot sa terin la?" "Non, se mo terin sa, frer. Mo pe atann zariko pouse lor la." "Ah, ou'nn plant zariko?" "Non, mo pa'nn plante. Me mo pe atann zariko pouse par lafwa." To atann ziska to seve vinn blan, ziska to dernie zour, okenn zariko pa pou pouse. Parski to pa'nn seme. Zot la mem la? Eski zot pe konpran mwa la? Si kouma dir, ebien, enn kikenn dir, "Ou kone, frer, sa tigit terin ki mo ena la, mo pe atann kotomili pouse ladan." To'nn plant kotomili, to'nn sem lagrin kotomili? "Non, frer, pa'nn seme, be par lafwa mo pe atann, non?" Hein? Pa'nn dir viv par lafwa, kotomili pou pouse mem bien. Nanye to pa pou al aste dan bazar plito. Me bann frer, bann ser, nou saz a se pwin. Me kifer nou pa konpran bann prinsip spiritiel? Nou bizin aprann onor Bondie avek nou lofrand, avek nou ladim, nou onor Lesegner. Eski zot pe konpran mwa la? Mintnan, mo dir ou kiksoz ki mwa mo viv e mo met an pratik. Zot pe konpran mwa la? Mo met an pratik. Aleluya. Prinsip de prosperite, se done e to resevwar. Aleluya. To seme e to rekolte. Labib dir nou, on ne se moque pas de Dieu. Seki nou seme, se samem nou pou rekolte. Dan Galat, le sapit 6, li dir sa. On ne se moque pas de Dieu. Seki enn om finn seme, se samem li pou rekolte. Aleluya. Alor, bann frer, bann ser, li inportan sela. Ouver ou Labib avek mwa dan 2 Korintien, le sapit 9, le verse 6 ziska verse 8. Sas, vedir nou bizin kone. Sa kone li pe koz finans. Sache-le, celui qui sème peu moissonnera peu. Si to sem dan enn ti porsion terin, to pou gagn seki to'nn seme. Si to plant enn pie mang, to gagn enn pie mang. Ok, enn pie leksi, enn pie leksi. Si to sem enn verze, alor enn verze, to pou gagn verze. Celui qui sème peu moissonnera peu, et celui qui sème abondamment moissonnera abondamment. Le verset 7. Que chacun donne comme il a résolu en son cœur. Vedir kom to'nn deside dan to leker, sans tristesse. Bondie napa li ki to donn kiksoz avek tristes, ni par kontrint, vedir par fors. Car Dieu aime celui qui donne avec joie. Mintnan, se verse ki nou'nn lir, li fer nou konpran, mersi Segner, ebien, kan to done, gloire à Dieu, li montre twa to latitid. Ki latitid to bizin ena? To bizin donn san tristes, vedir avek zwa. Pa par fors. Non, akoz zame nou fors kikenn pou done. Nou pa fer sa bann prinsip la, to bizin met to nom lor lanvlop, kouma mo tann lezot dir, mo pa fer sa bann frer, bann ser, li mal o ker sa bann zafer la, li ant twa ek Bondie sa. Zot la mem la? Li ant twa ek Bondie sa. Se to lavi avek Die. Hein? Labib mem dir nou koumsa, kan to lame drwat pe done, ki to lame gos napa kone. Ki to pe konpran par la? Hein, napa sonn tronpet kan to done. Alor, bann frer, bann ser, mersi Segner, li enn zafer ant ou ek Die sa. Mersi Segner. Li pa enn zafer, ebien, ant mwa, ou e Die. Non, non, li enn zafer ant ou e Die. Zot la mem la? Kan ou donn ou fianse enn kiksoz, oubien ou donn ou madam enn kiksoz, li, mo pa bizin konn sa, mwa. Mo bizin kone ki to'nn amene pou li, et cetera, et cetera. Bon, parfwa, ebien, nou trouv li vini dan enn kiksoz, oubien mo pa kone, me li ena enn kiksoz la, la, li dir, kone, bolom ki'nn donn mwa sa. Me kan to pe donn li sa, ant twa ek li sa. Zot la mem la? Koumadir zot pa pe dakor? Sa, se to relasion intim, personel. Hein? Gete ki mo'nn aste, frer, et cetera, et cetera. Bon, nou kone parfwa, ebien, si enn kit, mo pa kone si enn mwayin transpor, et cetera, et cetera, ou rann temwagnaz. Me bann frer, bann ser, kisannla kone, ena boukou kiksoz ki ou donn ou bolom, ou donn ou bolfam, ou pa bizin, gete, gete zot tou, mo pe amenn enn sokola pou mo madam. Ou pa bizin fer sa, zot pe konpran, li ant ou ek ou madam sa. Zot la mem la? Alelouya. Mersi Segner. Mo pa kone ki, mo pa bizin kone ki ou aste pou li, ki kalite linz ou aste pou li, et cetera, et cetera. Get ou zafer avek li. Alor, Labib dir nou koumsa, kan nou done, nou bizin rezoli dan nou leker. Alelouya. E kom il a rezoli plito, kouma nou deside, mintnan, nou pa kapav desid kouma nou, nou le. Nou deside, li pe dir rezoli an akor avek seki Bondie finn dir. Rezoli ve dir enn ferm desizion. Mo'nn tann seki Bondie finn dir, mo'nn rezoli lor la, dan mo leker. Alor, ki ena dan mo leker? Laparol de Die, mo'nn rezoli pou azir lor laparol de Die, san tristes, ve dir, kan mo done, ebien, mo pa demontre tristes. Zot la mem la, kouma enn kikenn dir, kan ena dimoun fini met zot ladim, zot lofrand dan panie, zot swiv sa panie la. Zot ay, kout, ti Kentucky mo ti pou gagne ladan. To kone ki kantite minn fri mo ti pou gagne ladan. E ta pa fer sa, plito to pa done. Non, Bondie, nou pe fer sa pou Lesegner. Zot pe konpran, nou bizin fer li avek zwa. Pa par fors. Zame ou done parski lepaster pe dir ou done. Bon, les mo done koumsa, li trouve mo pe done. Non, se enn zafer ant ou Bondie sa. Mo pa kapav rant ladan, mwa. Mo kapav exort ou, ankouraz ou pou fer sa akt de fwa, damour ki ou pe demontre anver Die. Me mo pa kapav, bann frer, bann ser, ebien, ou plito ou pa pe fer sa lakoz de mwa. E fode pa ou fer li par fors. Zot la mem la? Fode pa nou fer li pou montre lizie dimoun. Nou fer li, mersi Segner, kom enn lofrand pou et agreab a Die. Ofe, mersi Segner, sak fwa ki ou donn ou lofrand, ou bizin dir, Segner, vwala, mo pe fer li avek amour, avek zwa e par lafwa. Mo pe fer li, Segner, parski mo anvi seme dan ton ev. E Bondie, mersi Segner, li pran plezir avek sa latitid la. Zot pe konpran mwa la? Alelouya. Mersi Segner. Alor, bann frer, bann ser, e ou done avek zwa. Dieu aime celui qui donne avec joie. Die kontan tou dimoun, me li demontre so lamour anver bann kikenn ki donn avek zwa. Le verse 8, nou pou lir. Lerla li dir, kouma taler la nou finn lir, et Dieu peut vous combler. Si nou zis sit sa verse la, san le verse 6 e 7, li napa pou marse. Ou bizin met verse 6, 7, lerla le verse 8, lerla li vinn Dieu peut vous combler. Eski zot la mem la? Alelouya. Dieu peut vous combler de toutes sortes de grâces, afin que, possédant toujours en toutes choses de quoi satisfaire à tous vos besoins, vous ayez encore en abondance pour toute bonne œuvre. Eski zot trouv sa dan zot Labib la? Alelouya. Mersi Segner. Kan ou done, fer li par lafwa. Get ki Labib dir nou dan Ebre le chapitre 11, le verse 4. Mo'nn met sa an pratik. Mo kone ki mo pe dir ou. Dakor? Bann lepok de mo lavi, kan ena bann proze, mo done normalman, me parfwa mo fer enn akt de fwa, mo done dan enn fason spesial. Dakor? Parski mo kone mo ena enn proze, mo kone mo ena sertenn soz pou fer, alelouya, mo dir, Segner, mo fer azir mo lafwa, pou ki mo trouv sa kiksoz la realize. pou mo kapav, mersi Segner, dan enn fason, trouv bann laport ouver. Mintnan, se mo akt de fwa ki koumsa, mwa. Zot la mem la? Bondie, li pa depann lor la, me Bondie, seki li apresie, se sa fason ki mo pe exers lafwa la. Die, li onor lafwa an tou tan. Se sa ki mo pe rod fer ou konpran. Dan Ebre, le sapit 11, le verse 4, nou lir Ebre, le sapit 11, le verse 4, mo pre pou termine mem. C'est par la foi qu'Abel offrit à Dieu un sacrifice plus excellent que celui de Caïn. C'est par elle qu'il fut déclaré juste, Dieu approuvant ses offrandes, et c'est par elle qu'il parle encore, quoique mort. Eski zot trouv sa dan zot Labib? Labib dir nou koumsa, se par lafwa ki Abel finn ofer, li'nn donn Bondie enn sakrifis. Kan ou pe donn ou lofrand, ou ladim, enn sakrifis ki ou pe fer. Kwaki ladim, bann frer, bann ser, ou dwa Die. Hein? Nou dwa Bondie nou lavi, bann frer, bann ser, pou tou seki li'nn fer pou nou. Kan nou pe donn nou ladim, dan enn sertenn fason, nou pa pe pey Bondie, me nou pe obeir Bondie. Kwaki an angle, li dir, kan nou pe donn ladim, nou pe pey nou ladim. Ok? Alor, me seki mo anvi fer zot konpran, bann frer, bann ser, ena ou sakrifis ladan, parski se ou ki'nn travay. Se ou ki'nn transpire pou sa. Se ou ki'nn, ebien, kouma nou dir, ou'nn transpire, ou'nn donn zefor, ena ou ledikasion, ena tou ladan. Mersi Segner. Ena enn sakrifis ki ou pe fer la, kan ou pe onor Bondie. Me kan ou fer sa sakrifis la, fer li par lafwa. Eski zot pe konpran mwa la? Get ki li dir, c'est par la foi qu'Abel offrit à Dieu un sacrifice plus excellent. Ce sacrifice si plus excellent que celui de Caïn. C'est par elle qu'il fut déclaré juste, Dieu approuvant, Dieu i aprouv to lofrand, approuvant ses offrandes, et c'est par elle qu'il parle encore, quoique mort. Mem Abel inn mor, me so aksion, so akt de fwa ankor pe koze. Zot la mem la? Alor, seki mo anvi souligne ladan, bann frer, bann ser, mersi Segner, Kain, gloire à Dieu, finn ofer a Die bann sakrifis an form de legim, de frwi, hein, parski li ti enn planter. Ok? Abel, li, li ti enn berze, li ti enn kikenn ki elve bann zanimo, et cetera, et cetera. Alor, seki ena, li ofer a Die. Dakor? Li, li'nn ofer enn zanimo a Die. Me Kain, li, li'nn ofer bann frwi a Die. Me ladiferans, ena ki dir, Abel inn ofer disan. Akoz sa, Bondie inn pran plezir. Me non, non, Labib dir nou klerman, se par lafwa. Kan Abel inn ofer so sakrifis, li'nn met so lafwa ladan. Li'nn fer li par lafwa. Me kan Kain, li, li'nn ofer a Die so sakrifis, so lofrand plito, li pa'nn fer li par lafwa. Akoz sa, mo pe dir ou ki sak fwa ki ou pe donn Bondie, donn kiksoz par lafwa. Dakor? Mersi Segner. Ou pa pe donn kiksoz, ena de fason ki ou kapav donn kiksoz. Hein? Ou kapav donn kiksoz par lafwa, avek amour, kouma ou kapav dir, be, ala li la ta, pran li. Non, non, ou pa fer sa avek Die. Die, li merit respe. Zot rapel ki Labib dir nou, ebien, dan Actes des Apôtres, le chapitre 10, le verset 2 jusqu'au verset 4, li parl nou de Corneille, enn om ki ti krinn Die. E li ti ofer a Die so lofrand. Li ti krinn Die, li ti fer li avek respe, lakrint dan so leker. Parski la, ou pa pe ofer, mo pa kone mwa, ou pe ofer a Die Toupwisan. Zot la mem la? Alor, akoz sa, bann frer, bann ser, tou seki ou ofer a Die, li demann nou fer li avek respe, avek fwa. Hein? Zame ou fer li, hein, ki afer, ale done, ta done. Non, non, ou pa fer sa koumsa. Non, bann frer, bann ser, ou fer li avek respe. Ou respekte sa gran Bondie la. Mo pa kone si enn premie minis vinn kot ou, pa dir, e ta pran ver koka to bwar ta. To la enn tas dite ta, e? Ala, li la pran to tas dite. Non, ou pa pou fer sa. Ena enn fason ki ou pou servi li. Ena tou respe ou pou met ladan. Zot la mem la? Me kisannla kone Bondie, mersi Segner, li merit tou respe, li pli gran ki premie minis, li mem El Shaddai, li mem Eternel. Alor, eski seki nou pe ofer li, li pe mont a li, ebien, kouma enn parfin de bonne odeur? Alor, bann frer, bann ser, se sa ki nou bizin examine. Nou bizin konsider fason ki nou fer lesoz anver Die. Enn fwa nou ti pran tou enn lansegnman pou koz lor nou latitid. Nou latitid anver Die, anver so parol. Ki latitid ou ena, ou pe demontre anver laparol de Die? Sak kiksoz ki ou fer de tou leker pou Bondie, Bondie apresie sa. Zot la mem la? Tou kiksoz ki ou fer pou Bondie, ena ou leker ladan, ena ou lamour ladan. Bondie, li pran plezir a sa. Li apresie sa. Zot la mem la? Bondie pa mark nanye li, me se sa aksion ki ou pe fer la. Sa lobeisans ki ou pe demontre la. Mersi Segner, Bondie i apresie sa. Ofet, kan ou pe done, ou pe permet so lev grandi, devlope. Mersi Segner, ou pe permet levanzil kontign prese. Alelouya. Alor, mersi Segner, les nou demontre lafwa, nou demontre lazwa, dakor, e lerespe dan seki nou pe fer pou Lesegner. Mo pe rod dir dan nou lofrand e nou ladim, nou demontre sa respe la, sa lafwa la e sa lazwa la anver Die. Eski zot la mem la? Les nou met nou debout dan nou plas. Mo pou demann ou repet sa lapriyer la de tou leker par lafwa. Ou fer li de tou leker, hein? Ou pa fer li parski mwa mo pe dir ou fer li. Non, non, non. Ou fer li de tou leker. Alelouya. La dir nou, fode pa nou lase dan fer lebien. Vedir napa arete. Alelouya. Ou repet apre mwa, ou dir, Segner, mo remersie twa pou leplan ki to'nn forme pou mo lavi finansier. Mersi, Segner, to'nn vinn pov pou mwa, afin ki par to povrete, mwa mo anrisi. Mersi, Segner, to parol finn dir, dan lamezon di zis, ena bienet e rises. Mersi, Segner, mo enn zis e to beni mwa, mo napa mank nanye, dan lenom de Zezi. Segner, to beni mwa, afin ki to laglwar li manifeste dan mo lavi. O nom de Zezi. Mersi, Segner, mo remersie twa, parski, kouma to'nn dir dan to parol, to kapav konble mwa de tout sort de gras. Wi, Segner, de sort ki tou mo bann mankman li et konble e reste ankor pou fer lebien. Mersi, Segner, mo remersie twa, kan mo donn twa mo lofrand e mo ladim, mo pou fer li avek fwa, avek zwa, avek respe, dan lenom de Zezi. Mo pa pou fer li avek tristes, par fors, me mo pou fer li par lafwa, dan lenom de Zezi, dan lenom de Zezi, dan lenom de Zezi. Amen. Mo pou priye pou ou se matin, ou resevwar lapriyer la. Segner, dan lenom de Zezi, mo rann twa gras pou ton pep. Mersi, Segner, pou se pep ki to finn apele pou to beni zot e pou to revel an zot to laglwar. Mersi, Segner notre Dieu, mo rann twa gras deski, Segner, kouma to'nn dir dan to parol, to beni lezis. E mo pran lotorite lor tou bann pwisans mankman. O nom de Zezi. Wi, Segner, bann sik, kot la, Segner, zot trouv zot dan mankman, apre sertin tan, li kouma enn sik, mo briz sa lor zot lavi, dan lenom de Zezi. Bann malediksion de povrete finn et anleve, parski to parol finn dir, to finn raset zot de la malediksion de lalwa. Mintnan zot ena par a la benediksion d'Abraham. Mo komann dan zot lavi, Segner, le bien-être, kouma to parol finn dir. Segner notre Dieu, mo loue twa deski zot bann proze li realize o nom de Zezi. E seki pe sers enn travay, laport li ouver, e zot gagn le travay ki zot pe atann, Segner notre Dieu. E seki pe deza travay, zot trouv bann gras, bann faver devan zot patron, dan lenom de Zezi. Kot la, wi, Segner, zot gagn bann promosion. Mo komann dan zot lavi, Segner notre Dieu, wi, Segner, la benediksion materyel, o nom pwisan de Zezi Kris. Wi, Segner notre Dieu, zot proze, li pa pou zis enn proze, me li pou realize, afin ki to laglwar, wi, Segner, li manifeste, li reflekte dan zot lavi, Segner. O nom pwisan de Zezi, to le Die ki pourvwar a tou zot bezwin, selon to rises, avek glwar an Zezi Kris. Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Amen. Les nou sant enn kantik, nou glorifie Lesegner. Alelouya. Les nou donn Bondie laglwar. Zot la mem la? Gloire à Dieu. Merci Jésus. Louange et l'honneur à toi, Seigneur. Alléluia. Merci Jésus. Gloire à toi, Père. Gloire à toi, Seigneur. Ki bann feb dir mo for. Nou pou sante de tou nou leker. Merci Jésus. Nou ena rezon pou dir nou ris. Aleluya. Si ou dan mankman, ebien, bann frer, bann ser, mankman la pa pou res mankman. Le Die ki ou pe servi, li pran laresponsabilite pou pourvwar a ou bann bezwin e pou konble bann mankman. Aleluya. E gloire à Dieu, ou loue li. Mersi Seigneur. Ou deklar seki Bondie finn dir. Aleluya. Nou sante de tou nou leker. Que le faible dise, je suis fort. Que le pauvre dise, je suis riche. Et l'aveugle dise, je peux voir. Le Seigneur a fait en moi. Que le faible dise, je suis fort. Que le pauvre dise, je suis riche. Et l'aveugle dise, je peux voir. Le Seigneur a fait en moi. Hosanna, Hosanna, Hosanna à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est mort, ressuscité. Que le faible dise, je suis fort. Que le pauvre dise, je suis riche. Et l'aveugle dise, je peux voir. Le Seigneur a fait. Que le faible dise, je suis fort. Que le pauvre dise, je suis riche. Et l'aveugle dise, je peux voir. Le Seigneur a fait. Hosanna, Hosanna, Hosanna à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est mort, ressuscité. Hosanna, Hosanna, Hosanna à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est mort, ressuscité. Hosanna, Hosanna, Hosanna à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est mort, ressuscité. Jésus est mort, ressuscité. Jésus est ressuscité. Gloire à Dieu. Amen. Nou kapav regagn nou plas, silvouple.